Smoking my bud, smoking my. Halo semuanya, kembali lagi bersama saya di meja konsultasi Project D. Si bro ini lagi batuk-batuk, katanya anaknya juga, dan semuanya batuk-batuk. Gue mau kasih info menarik nih. Sesungguhnya, batuk itu sebenarnya merupakan suatu mekanisme tubuh untuk mengeluarkan benda asing yang ada di saluran pernapasan kita. Nah, benda asingnya itu bisa apa aja? Ya satu, bisa dahak, bisa juga debu, mungkin aja keselak tulang ikan jadi batuk-batuk. Dan bisa juga bakteri, virus, bahkan jamur. Jadi selama masih ada benda asing yang dirasa mengganggu di saluran napas, tentu saja akan memicu respon batuk ini. Begitu juga dengan pilek. Pilek ini mekanisme hidung untuk mengeluarkan kuman atau benda asing yang ada di hidung. Itu kalau pilek. Kalau batuk di saluran pernapasan, di kerongkongan. Di tenggorokan. Dan saluran pernapasan tentunya. Nah, dan salah satu penyebab dari batuk dan pilek yang paling umum adalah infeksi di saluran pernapasan. Baik saluran pernapasan bagian atas maupun saluran pernapasan yang ada di bagian bawah. Infeksi saluran pernapasan ini bisa menyerang siapa saja dan bisa mengenai semua lapisan usia. Oh, hell no! Gejala yang sering ditimbulkan dari kondisi ini adalah batuk 1, 2 pilek, sakit tenggorokan, dan bahkan bisa sampai menimbulkan demam. Dan sebenarnya kalau infeksinya sudah mengenai saluran pernapasan bagian bawah, khususnya bagian paru-paru yang bernama alveolus, itu biasanya bisa sampai menimbulkan sesak napas. Kondisi ini biasanya disebut pneumonia. Penyebab dari infeksi saluran pernafasan ini apa sebenarnya? Ya, infeksinya itu bisa disebabkan oleh bakteri ya. Contoh bakteri, nama bakterinya contohnya ya Streptococcus. Selain bakteri ini, apalagi yang bisa bikin infeksi saluran pernapasan? Virus, teman-teman. Nah, virus ini kayaknya udah nggak asing ya. Yang sekarang lagi booming ini kan virus COVID. Nah, ini salah satu virus yang menyerang saluran pernapasan. Tidak lupa pendahulunya udah ada loh sebenarnya virus influenza. Ya, ini juga merupakan virus yang turut menyebabkan infeksi di saluran pernapasan. Sebenarnya jamur juga bisa menginfeksi di saluran pernapasan. Tapi kalau jamur biasanya muncul pada pasien-pasien yang imunitasnya sangat buruk sekali. Seperti pada pasien yang terkena HIV atau AIDS. Pembahasan mengenai HIV dan AIDS sudah pernah kita bahas ya sebelumnya. Kalau pengen tahu lebih detail, cek aja di video kita yang sebelum-sebelumnya mengenai HIV dan AIDS. Nah, sekarang yang jadi pertanyaan, infeksi saluran pernafasan ini umumnya menular atau tidak? Saya jawab aja langsung. Iya, infeksi saluran pernapasan ini bisa ditularkan dari satu orang ke orang yang lainnya melalui yang namanya droplet. Droplet ini adalah ya percikan-percikan yang dikeluarkan dari orang yang terinfeksi. Nah, droplet ini muncul kalau misalnya bersin. Sadar kan teman-teman? Ada kayak percikan-percikan yang muncul dari bersin teman-teman. Nah, itu namanya droplet. Dari batuk juga bisa keluar droplet. Selain hal itu, penularan juga dapat ditimbulkan apabila kita memegang-megang area hidung, mulut setelah tangan kita terpapar oleh mikroorganisme penyebab infeksi ini. Oke, jadi harus dijaga itu. Lalu, siapa sajakah orang-orang yang beresiko terkena infeksi saluran pernapasan ini? Yang pertama, orang-orang yang melakukan kontak fisik maupun kontak erat terhadap pasien yang sedang mengalami infeksi saluran pernapasan. Itu beresiko banget. 2, kebersihan tangannya buruk. Jorok. Pegang-pegang mulut, makan nggak cuci tangan, dan segala macem lah. Dan yang ketiga, anak-anak. Anak-anak ini cukup beresiko.
Karena gimana ya, satu, mereka biasanya berinteraksi dalam kelompok kan, di sekolah, daycare, ya mereka dalam sebuah kelompok. Yang berikutnya adalah perokok, dan yang kelima, pasien dengan gangguan imunitas. Pasien yang mengidap HIV ataupun AIDS, seperti yang saya sudah singgung di atas. Dan apakah infeksi ini bisa dicegah? Tentu saja bisa. Jujur saja saya hampir tidak pernah mengalami infeksi saluran pernapasan atas, bukannya sombong ya. Setelah saya menggunakan masker, itu hampir nggak pernah yang namanya batuk pilek. Sombong amat. Disiplin menjaga kebersihan tangan juga menjadi bagian penting dalam pencegahan penularan infeksi saluran pernapasan ini. Dan ada baiknya menutup mulut dan hidung apabila bersin. Selain itu, imunisasi pada anak juga menjadi salah satu cara yang cukup efektif untuk mencegah terjadinya infeksi saluran pernapasan, teman-teman. Lalu dok, apakah infeksi pernapasan ini bisa menjadi berat? Bisa juga. Khususnya bila infeksi yang mengenai saluran pernapasan bagian bawah atau sering kita sebut pneumonia. Sudah sempat saya singgung di atas ya tadi. Pneumonia ini bisa menimbulkan demam yang tinggi, bahkan sampai bisa menyebabkan sesak nafas, sehingga menyebabkan gangguan pertukaran oksigen yang ada di paru-paru. Nah, bila teman-teman mengalami batuk yang sampai menimbulkan sesak nafas, nggak ada salahnya untuk memeriksakan diri ke dokter untuk memastikan apa sih penyebabnya. Ya, kurang lebih cukup sampai di sini dulu ya video hari ini. Kalau suka videonya bisa like, subscribe, dan share. Jangan lupa juga buat komen-komen. Kalau misalnya mau tanya-tanya ya silahkan aja tulis di kolom komentar. Buat teman-teman yang mau kasih koreksi, kasih masukan, silahkan bisa juga tulis di kolom komentar. Untuk video hari ini sampai sekian. Terima kasih dan sampai jumpa.